Sheikh Shahidullah long live! Sheikh Shahidullah long live! J.I. Kathar long Re-election, re-election. Pangtang na, pangtang na. Pangtang na, pangtang na. Pahai na, pahai na. Pahai na, pahai na. Long live, long live! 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 Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang! Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang! Rat kachesong pangtang nang ma? Employability! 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 Long live, long live! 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 Akhui, akhui! Akhui, akhui! Akhui, akhui! Bongo Sena go back! Bongo Sena down, down! APHLC Tribal Unity Zindabad! Long live! Bikram Hanse long live! Bikram Hanse pahai nang ma? Hanse cross ke kethe kali, Hanse kethe. Hanse cross ke kethe kali, Hanse kethe. Re-election peto nangji. Re-election peto nangji. Re-election chesong peji. Re-election peto nangji. Netum akemang. Netum akemang. Hanse cross ke kethe kali, Hanse kethe. Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Long live, long live! nangji. Dovek nangji, dovek nangji. Aron avedet selam ledet apot Governor si order pilo ha Panchayat aron pensi election pedo nangji. Panchayat aron alam abangke nanglitum kadokave ta chinilo. Article 243M lapen Article 243ZC pu along Constitution along ketok do. Panchayat aron pen ke dak autonomous district arlo ke election pedo-un-e pen jat ta klem un-e dak ke. Nelitum pulo, la aron selamle tik ke, angdengpi hini, angdengso throksi, clause B along ketok do, Sixth Schedule along, halaso ateng pensi aron election pedo nangji pu hadak ketok do, hala ateng le selamdun pu alanglitum kroikre. Governor adung dam, Governor phere thurong netum manai chetong, ika chetongji aphan. Lapen Hill Area Minister, hala JN Gohain pulo ne ke Mohan, Joga Mohan, JM Gohain. Alangli abangke, nelitum hana phere ma. Ha? Pini nelitum kachesong, lake chu kedamtang, KAAC, Karbi Anglong Autonomous Council a-election, lake illegal, lake aron ateng pen le kedo kali, Panchayat aron pen dorong. Ilitum aphan Jila Parishad nangpinchongrong. La apotsi nelitum lake oppose lo, lapen ke la aphuthak ta election ahut alanglitum proxy voting amonit, anut kaprek amonit atum aphan voting, vote kepiji amonit atum papevang longle si alanglitum aphan thersi akaprek amonit atum BJP atum vote pivaret. Lapen along pen ke ketheng kechok pen, dak Bithung ke ketheng kechok pen si dak alanglitum gundagiri pensi vote chepehailo, election chepehailo. Lake illegal, lake. Lake monit atum aning kehang pen le labangso election kehai kali alanglitum. Election ke monit atum aning kehang pensi pehai nangji. Seta lake monit atum aning kehang pen kali. La apotsi nelitum election ako fresh akimi la Sixth Schedule aron ateng pen dothuvek nangji pusi nelitum ako pini ka-demand. Lapen la election, re-election dothu thetik ke nelitum chesongbomjilang. Jat tame nelitum muthe ingsamjin pensi election aphan nelitum chesongji. Lahelo. Lapen la along Angtong Ingti aphan ta pejok serak not pusi ilitum High Court aphan choningrilo. Athema non ke High Court alongsi do. High Court aphan ke lake ilitum kachoningri advocate pen aron ateng pen pete hadak abang ke chokche lake. Ilitum hangjo le haladak abang ke keme kali. Procession pen dharna pen le keme kali hadak abang ke, la abang ke. Aron ateng pensi non nelitum klemlo, advocate atum chedanlo hadak, Arkoi Ingti Kathar atum, Sarlongki Ingti atum, advocate, High Court advocate atum chedanbomlo hadak. Lapen ha Guwahati lake dak kali, Karbi Anglong arlo kali lake, ha Guwahati High Court along. Haladaksi chedanlo. Kejokji aphan. Pen ning thelo, High Court pen pejok longpo pusi. Non het nelitum ako arju thulong. Neliphan abang ke kerek nangka-arrest ji pu ke neliphan. Amat Angtong Ingti aphan arrest ponrong. Lapen atumi dik heta police neliphan nanghang. Non ako charge sheet neliphan nangpithuji pu. Lapen pini heta arjulong. Leader bang throk aphan ako arrest ji pu. Lake BJP atum, Bongo Sena RSS atum kaphere ongsi nelitum aphan nang-arrest ji pu akam chot anlo lake. A-ok klem ther plar. Ako lake, la Karbi a-BJP atum ta kali mene. Seta hala Bongo Sena RSS atumsi. RSS ta lata Karbi a-RSS kalije mene lata. Keche a-RSS atumsi. Ilitum a-CEM, EM atum aphan toisi. Nangtum la labangso a-APHLC atum aphan dongthip thete, netum nangtum aphan nangdung kangni bom athai nangterek etji pu kapaphere pensi ilitum aphan nangpa-arrest-ji akam keklem lake. La apotsi ilitum chesong bom nangjilang. Lapen eson abangke ilitum ha town amat, Diphu town amat, development alam pen amat, crore 2, crore 2 kali, crore 200, kuti 200 apoisa khoros si haladak flyover, mane over bridge si lampo, la along tovar kengkeng, ha DFO office pen ha council member atum ahem an pusi pu. Lake abinong ke lake bidi kanglim lake. Bongo Sena RSS atum abidi kanglim. Abidi kanglim ke lake hala Rongpharpi Nokbe akumlin lapen apark, lapen Semson Sing Ingti akumlin lapen apark anta kapetheklongledetji, kapaterek etji aphansi ilitum mo aphi anta, mo aphi a-ove anta la kapachikimo longledetji, ladak pen ilitum ining kethe, ining angthin kachepethe akam kapeklem kamatha, kapamatha longledetji, lapen kapeklem longledetji aphansi lake keklem. Ingraji pen ke to draw, to prevent them to draw their courage, aning angthin kachepethe kapatengkai, athema ilitum Semson Sing Ingti katengkai abanglo, lapen Rongpharpi Nokbe ta katengkai abanglo, alanglitum ason itum ta tengkai nang pu kapachipu longledetji aphansi, alanglitum la kumlin katerekji aphansi kabor-i. Terekre seta papethek longledetji, monit atum angno papedodedet nangpo aphansi labangso over bridge kaselam. APHLC pen ke lapen Karbi arat ake-ong atum ke lake oppose lo. Lahelo, pini lata netum ningje pondetlo. Pini jasemet ke seta la re-election dovek nangji labang helo netum pini ke. Lapen re-election kedoji aphan ke nelitum jail bharo tame jat tame ning ingsamjin pen netum lake klemvekji. Lahenlo.